ariko ku muti banditseko yuko ushoboye kugukiza cyangwa ukakwica. Alors nimba twumvise ko itabi ryica abantu bakarijako, tukumva neza yuko uyo muntu yavuze amakuru y'uwo musani, abantu bakabandanya babinezerererwa, noneho turumvise ku muti ho hariyo no gukira, ariko abantu bakabandanya baryohererwa kuba muri byo nyene birimo riski, bakanga kwinjira mu biri bizima. Abo n'abantu iyo nisi igaragaza ivyitanga. Ariko mfise amakuru y'umugabo avuga ngo nimuze kuri cewe. Wait. Oya, rindira. Ngo nimuze kuri cewe. Iyi nimuze ni invitation. Bibiri ivuga ngo nimuze kuri cewe. Bande twese. Bisigura ngo Yesu Kristo Yesu Kristo arabaraba akabona yuko afise inyishu ku bantu bose. Acivuga ngo nimuze kuri cewe. Abamaraya n'ibisuma, oh my God, nimuze kuri cewe. Imborerwa n'abanywa rumogi, nimuze kuri cewe. Abagwaye sida na malaria, nimuze kuri cewe. Ababoshwe n'abadayimoni bo mu miryango n'ababoshwe na karande, nimuze kuri cewe. Abakene n'abatunzi, kugira ngo ndagira iki? Katugende buhoro. Keve ngwino ngaho uranaberewe. Haleluya. Uyu Keve ahagaze ngaho, Yesu ahagaze ngaho. Yesu aravuze ngo nimuze. Umviriza, ni Yesu adugijijwe, si Trump, si Obama, si Sarkozy, ni Yesu adugijijwe. Avuze ngo nimuze. Ayajeje kuvuga ngo nimuze, avuze abantu. Okay. Uyu mugabo rero atandukanye n'abadandaje, bahamagara abantu babashorera. Uyu mugabo atandukanye n'abadandaje. Umudandaji ku ibotike ahamagara abamushorera, utazanye amafaranga aca kwirukana. Ariko Yesu we l'expert kubagowe n'ababuze aho baca. Braga de Mohanze gaye. Ndagomba ngende buhoro buhoro ku majambo abiri akurikira. Jesus Christ of Nazareth avuze ngo nimuze. Bisigura ngo ubwiye umuntu ngo ngwino, ni kubera ko ufise ahuri, uwo muntu nawe afise ahari. Ubwiye umuntu ngo nimuze, ni kubera ko uyo muntu afise aho yicaye nawe ufise aho wicaye. Uba uwejeje kwiyemeza yuko ahuri ari heza kuruta ahari. When Jesus call you, arabizi yuko ufise ingorane, ufise n'ibintu byinshi bikunaniza. Aravuze rero ngo nitugire iki? Amina. Uyu Keve rero afise ubuzima yararimo. Uyu Keve umupwaresime, umuntu yiga muri university. Uyu Keve yarifise ibyabamwo, ariko Yesu asanga ngo iyo nivo afise nahingana na nivo Yesu afise. Iyo tuvuze ngo duhamagaye cyangwa Yesu arahamagaye, arigiye mwibaza ko iyo avuze abarushe abahamagaye abakene, ari abantu batunze baruhijwe n'ubutunzi bwabo. Iyi ni nayo erreur Eglise yagize. Twaribagije yuko Imana yaturungitse kubwira ubutumwa bwiza abakene gusa, kuko mu mitwe yacu twaribagije yuko abagowe ari abantu kanaka bakenye, ariko ari abantu baruhijwe n'ubutunzi bwabo. Ari abantu batunze bariko bariyahura. Muri etide bagize Buraya, buri musegonda cyangwa buri munsi umwana w'umutunzi ariyahura. Abantu rero baruhijwe na byinshi. Yesu iyo avuze ngo nimuze abarushe n'abaremerewe, abahejeje kukubwira wowe nimba uri muri cewe, genda ubambwirire abariko bararuhira mu mazu y'abapfumu, genda ubambwirire abariko bararuhira mu tubare, genda ubambwirire abariko bararuhira mu byaha baze. Amina. Now Jesus aravuze rero ngo nimuze abambere abarushe n'abaremerewe. Okay, duhere mukuru. Ninde yoba afise ikintu kimuruhisha? Abakobwa benshi baruhishijwe no kuba igihe cyarageze ariko aracari wabo. Abadamu benshi bari mu ngo zabo, ariko bamwe muri zo ngo bararushe kubera ko umugabo afise byinshi ariko arinjiramo. Abandi bagabo bari mu ngo bararushe kubera ko babuze ibyo bagaburira abantu. Abandi nabo n'abakozi bararushe kubera ko umushahara nushoboye kubatabara kumwisho hagera bamaze kuyarangiza yose. Bisigura ngo iyi si tubayemo yuzuyemo abarushe. Iyi si tubayemo irimo abanyapolitiki barushe, irimo abafonctionnaire barushe, irimo abamama barushe, irimo abapapa barushe, irimo abasore barushe, irimo abakobwa barushe. Utaruhijwe niki aruhishijwe n'ikindi.
utananijwe n'iki ananijwe n'ikindi. Ariyo umuntu ariko aranahura, bisigura ngo Yesu mu kuvuga rino jambo ntiyariko araribwira ibiti, yariko araribwira umuntu, kuko yarabizi yuko kubaho k'umuntu, uwo muntu ashobora kugenda ahura n'ibimuruhisha bitandukanye. Hariyo n'umuvyeyi afise abana aruhijwe n'abana biwe, hakabaho n'umuvyeyi adafise abana aruhijwe no kutabyara. Hariyo umukobwa aruhijwe no kuba yatereye iwabo, hariyo n'uhundi aruhijwe no kuba yararongoye. That's the word. Hariyo n'uhundi aruhijwe no ku kazi, hariyo n'uhundi aruhijwe no kuba adafise akazi, ariko hariyo abandi baruhijwe n'indwara, hariyo abandi baruhijwe n'indoto mbi, hariyo abandi bavyuka batabaguwe bararushe. Abantu rero ku isi buzuranye icyo bita umuruho. Nimba Imana indungitse like a prophet mu gitondo nk'iki kugira ngo nzane no message, ndabona Imana igomba guhindura ibintu ku bantu kanaka muri aya badebra kadebos.